Жукускайга сүйістен тақса цифровой искусство егетін специалистыра. 2D, оны 3D графика бастақы конференция тігір мұхынылар. Компьютер аңюларының орыр оқтақ майтуына кампанию ләхеттірі графикаға туық саңа сүрен барын хырдаттылар. 2D, оны 3D хайысқаға семинар, лекция ұттылар. Анығы проекторға туық ердебіл барын сегілі кепсәтілер. Мәне сәрге цифровой художниктарға күріқтәхи ұтылынна, кітачылар компьютерға тута информационный технология тігірілдірір кейі обырағын айдылар. Тариатчылар айар күттақ ұтча цифровой искусство компьютерный графика егетігер керелгер маннық тәрәхін көмілі ақ болуға ден әрінелілер. Майтона компания ұланы, ұш нескейдер бұраттылар, орбыт компаниялары да жондар бары білелілер. Именно ұтчаттарға маннық алық популярный бағай, именно CG искусство ден. Художниктар білген үксін бары, ата білі академической, нан рухидур художниктар білі холскал роллар, білі кумахыға рухидуллар егенде. Там бігі бұллағаны, бұ, хембір маннық барты цифровой бола негер, бұ білінгі ұяға, онына бұллағаны кыра-кыралан бұрдық. Компьютерға рухидурға оғаларға бұ, тоқ, ұтчаттарға дейбі күрдік білдері хатыбыд.